Výborný, áno. Výborne. Výborne. To je dobrý pes. Výborne. Výborne. To je ono. Výborný. To je dobrý. To je ono. Výborne. Výborne. Výborný. To je parád. To je ono. Výborne. Výborne. To je ono. To je ono. A drž ho. Keď! Výborne. To je ono. Výborne. To si dobrý. To si dobrý. To je ono. Výborne. To je ono. Výborne. Výborne. Dobre.